Ukitaka Kimiru, Kiswahili. Mwite Timothy Mutugi, wana kana ungienda, mwite Timothy wa Igunyu, wa ta uria ecikene itura riria gitiiciwe mwena ri wa Imenti South, kaunti ya Meru. Mutugi ni murimi wikitie ritho na akona utonga uria umamitie thiini wa urimi wa igunyu cia ndigi kana na kimonimoni urimi wa sericulture. Tunafunga viwavi, tuko na aina mbili ya mulberry, na hiyo mwingine anaitwa hairy silkworm, ambayo ni mgeni hapa, tunamjaribu kumfunga. Anakula matawi ya miti, kuna miti mmoja tunajuita mubariki, na muti juju ungi tunaita mulberry ama mutaratare. Kwou ukienda gwita ngugi iji, no mwanka withirwe wina mati ja kung'ana, urithie mati, uweke hiyo majani yatoshe. Kutoka hapo ufanye rearing houses, ujenge nyumba kama hii, ama kama kuko na new technology tunajaribu, hii technology ya kuweka kwa box, unamfungia ndani ya box, which is very cheaper for the young people. Unatafuta box, unaweka mnyama ndani, unamwekea majani na una clean. After every 3 days you clean. Murimi Mutugi ni umwe wa arimi anini guku bururi-ri aria maravirithia urimi uyu uria bai miaka mingi ukoretwo wikiriritwe urito bururi-ri wa China, na ni aratariria niguo murimi avote kuvirithia na mbere urimi uyu na kuria matunda maguo no nginya akorwe aina mathomo makinyaniru megie urithia wa igunyu ino. Kabla mkulima achukue hii maneno ya kulima hii, kufanya hizi mambo ya viwavi, lazima kwanza asome, ajue huyu mnyama vile anapenda, anapenda kula nini, na usafi wa huyu mnyama. Lazima akuwe msafi kwa sababu anakuliwa. Ni mnyama anatumika kama vyakula. So usafi kwanza, then weka miti. Kutoka hapo, utachagua aina ile unataka kufunga naye, either nyumba, ama unaweza tumia net, ama unatumia cartons. Gwata uria aratariria utheru wa kirathi kia iguru ni urendekana niguo kigunyu giki gituike gia gukura na gituike gia kuvesa na ndigi, uria niguo mworoto munene wa kuvirithia na mbere urimi uyu. Mnyama yote akikula, lazima atoe uchafu. So ukiweka sana siku nyingi, itaanza kuaffect mnyama, inamletea magonjwa. So after 2 days unaekelea majani, akishikilia, una move, unamtoa, unamweka kwa box ingine. So huko chini, ile takataka itakuwa imeachwa, you clean it, una put kwa box. Gwata tunyamu turia twingi turi muvirigari gwa igunyu, kigunyu giki giocaga stinji inya gukura, guku muthemba wa kigunyu kia Eri ugioca gatagatiri ka mithenya 18 kuthi 25 kuvesa na ndigi, guku muthemba wa Mulberry ugioca mithenya 30 kuthi 35 kuvesa na ndigi. Amos Mwenda, uria matethanagia na Mutugi, ni aratariria makiria. Hizi zinachukua siku 18 hadi, mahali kuko na warmth zinachukua 18 days, mahali kuko baridi inachukua siku 22. Yenye inakula mulberry inachukua 30 to 35 days. 30 days mahali kuko na joto na 35 days mahali kuko na baridi. Ya mulberry inakula kwa muda mrefu. If you compare, ukitoka kwa yenye inakula mulberry, Eri inamaliza kwa at 18 days. Yenye inakula hiyo mulberry inachukua 35, difference ni about 20, 15 days. Kwa hivyo yenye inakula sana ni hiyo ya mulberry. Inachukua muda mrefu. And it's, kwa mfuko itatumia pesa mingi kununulia matawi. Ya mulberry, silk yake ni the best quality. Kwa hivyo kwa soko ndio wananunua kwa about 800 shillings to 1000 per kilogram. Aina igunyu 5000, na wata uria aratariria murimi Mutugi, ni uravuthira kiro 70 cia mathongo ma mbariki akirithia igunyu ino. Undu uria agwetete murimi no nginya erutire mono kuiva irio niguo ituike cia gukura uria kurendekana. Mnyama usipokuwa na matawi kumfunga ni ngumu. He is a very aggressive feeder. Kama sahii wako na 5000, sahii wana feed every day more than 70 kgs of leaves. For the next 6 days watakuwa wanakula hivyo wakimalizia. So challenge number one, matawi. Lazima ukuwe nayo. Challenge number two, ukifunga huyu mwingine, the other type, ana magonjwa kidogo. Lazima sasa ujue kumtibu, kama vile nimekuonyesha. Huyu anatibiwa. Anatibiwa ili sasa, unajua usipomtibu anapasuka. So anatoa liquid kwa mgongo yake, so anakufa. So that's challenge. Another challenge, ukifanya zikuwa overcrowded, zinakufa kwa wingi in terms of hundreds. So lazima every time una space. una squeeze ili apate nafasi ya kutembea. Na akilalia mwingine juu, ataua yako chini. Wakipanda watano, ulalie mmoja, huyo ako chini hawezi toboa. Ataenda tu. Wana vuvo ya mathina mau murimi Mutugi, vuvo wa mweri umwe ni agukorwa akigia baita wa 40,000 kumana na urithi wa igunyu ino cia ndigi. Tuko tumetumia more than 10,000 kumaliza hii program hii tunafanya, na tutatoa more than 50,000, which hii tunampenda kwa sababu huyu mnyama tunatarajia afanye 10 grams. 10 grams times 5,000, tunapata 100 kgs. Times 500, tunapata 50,000. Na hii ni kidogo. Hii nyumba inaingianga 80 to 100 worms. Juu hii moja inachukuanga almost 5,000 worms. Inachukuanga five, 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 five. Hiyo. So kama umetumia 10,000, unapata 60,000 ama 70,000. That's a good business. Na unafanya kazi zingine zako kawaida tu unafanya. Makiria na kuretera murimi mbeca mbaro, murimi Mutugi ni aragweta mawega maria mengi maraumana na urithi uyu. Tunafunga mnyama kwa sababu ya matawi. Kitambo watu walikuwa wanatupa, wajui matumizi ya matawi. Kwanza kununulia wakulima matawi wapate pesa, tunafunga nayo mnyama. Na yeye mnyama akikula ashibe, anatupatia mbolea ambayo tunatumia kwa mashamba, tunatumia kupatia samaki, tunatumia kupatia kuku, tunapatia kupatia earthworms na vitu zingine. Ya tatu ama ya nne, anafanya hiyo tunaita cocooning. Itakuwa anajaribu kukwepa mwangaza, anakwepa. So, anatengeneza kanyumba, anaingia ndani, ambayo ile nyumba tumeangalia hapa, anaingia ndani yake. So, akiingia ndani, anajificha upepo, anajificha mwangaza. So, anafanya silk. Hii mate yake anazunguka akitoa, ikikauka, inakuwa silk. So, hii silk nayo tunaitumia hivi kurevive our textile industry in Kenya. Because now you can blend it with cotton. Second, hiyo mnyama bado ako ndani, akiingia afanye silk, ni vyakula. Murimi Mutugi ni umwe wa arimi aria mai rungu rwa ikundi 1921 aria mamukirite utethio wa kigina kia mbeca kuma kwi ruvonge rwa Apatana. Na wata uria abitha wa ruvonge ruru, Boniface Kikuvi, aratariria, gikundi kia murimi Mutugi ni kiamukire utethio wa 900,000 mbeca iria ciamavotithirie gwiukiriria nginya umunthi. Kundi ya Two in One ndio zilikuwa kwa group ya kwanza ile tunaziita first call, na wao proposal yao ilikuwa kwamba wanataka kuzalisha kitu tunaita sericulture, ama hizi cocoons zile tunalisha ndio tupate cocoons zile tunatumia kutengeneza mambo ya silk. Na hii kikundi ni ya vijana, na tuliona ile sababu ya kwamba tunataka kuchangia pia kuona kwamba vijana wetu wamepata ajira, na hii kikundi kulingana na ile support waliitisha, tulifaulu kuwasaidia na 925,000, na hiyo kazi ilikuwa ya kununua seedlings za mulberry kwa kulisha hizo wadudu, kutengeneza zile nyumba zinazalisha ama zinalisha hizo wadudu, na pia some cages zile zinatumika kwa hiyo kazi. Ai murimi ucamite matunda, murimi wa igunyu cia ndigi, murimi Mutugi ai na ndumiriri ino kwi mbeu mbithi. Ningeambia vijana hivi, wakati wamesoma, wasisome wategemea tu kuajiriwa makazi ambayo ni ofisi. Waunde kazi zao, waunde maofisi. Kama hapa sasa tuko, hii ni ofisi yetu na tunaifurahia. Unda, weka, unda, weka your CEO, executive desk, unakalia, na unaunda pesa yako mzuri. Waingie kwa ukulima, una pesa. And it is one of the most moving business in the world. It is a multi-billion USA dollars. It is the second export in Kenya after flower industry. Wi urimi wa kiriu uria uraretwo guku bururi-ri, uronekana wina maciaro maru kuri mundu uria ungitikira kuingira urimi uyu. Ni gukorwa mundu ena 1,000 ni akuvota kwambia urimi uyu, na vuvu wa mithenya 27 avote kuthondeka 50,000. Guku mavuthiri mema 10,000. Dennis Fundi, Meru TV.